Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. Fer mwan en gran plezir pour avek zot. Prosen Zwe de Zil, parey nou okouran, pou fer Komor ant le 24 Out ziska le 2 Septanm 2027. Zisteman, en konferans lapres ti ganny organize par SOGCA yer apremidi kot Olympic House pour donn lenformasyon bann diferan federasyon e osi reponn zot bann konsern ki zot annan. An tou, i annan 18 disiplin pour prosen Zwe de Zil. Ziska prezan, Sesel pa pe partisip dan taekwondo ek wrestling. Kij, Alain Alcedor ek Dennis Rose e osi Lucas Georges, ki reprezantan gouvernman ofisyel, ti al reprezant Sesel semenn pase dan en rankont Komor konsernan 12yenm Zwe de Zil. Alcedor ti donn detay lo bann diferan disiplin spor ki pou annan dan sa zwe. An tou, en total 18 disiplin i annan. I annan atletik, ki enkli para-athletics, badminton, ki enkli air badminton, e pour badminton avek air badminton, menm zwer, menm sis zwer pour zwe. I pa oblize pour zwe toulede, ou kapab swazir, swa ou zwe air badminton, swa badminton dan lasal, me selman ou pou servi menm zwer. Basket, 3 kont 3, basket 5 kont 5, bokse, cycling, i annan zis pour garson, foutbol zis pour garson, weightlifting garson fiy, handball garson fiy, judo garson fiy, swimming garson fiy, ek para-swimming garson fiy, petank garson fiy, table tennis garson fiy, beach volleyball garson fiy, sailing garson fiy, apre i annan osi set garson, set fiy ki pran par dan aktivite Vole Zenes, sa i fer toultan. Zot bann aktivite labitid ki fer pandan letan zwe pour bann zenn marmay. Basketball, 5 kont 5, e format basketball 3 kont 3. Lareg i dir, si ou partisip dan 5 kont 5, ou fer 5 kont 5. Si ou 3 kont 3, ou fer 3 kont 3. Sa voyaz i pou ganny mentenir, akoz Madagaskar ti annan lesefer. Akoz sa osi i met presyon lo lorganizasyon, letan zot pe fer kalandriye konpetisyon. Me selman lareg, i pou bezwen respekte akoz tou lareg pour zwe, i lareg Federasyon Enternasyonal. Ok? So nou bezwen pran sa an kont, sirtou basketball, fer sir ou annan ou zwer 3 kont 3 e ou zwer 5 kont 5 separeman. An sa ki konsern bokse, nou pou vwar ki letan mon pou distribye bann regleman teknik, nou pou napa pour bokse. Rezon akoz sa federasyon i ankor avek AIBA, e sa konpetisyon i en konpetisyon ki ganny rekonnet par IOC, i ganny organize par en komite olenpik, e direktiv IOC se ki nou pa organiz nanryen, nou pa rekonnet okenn federasyon ki avek AIBA. Sa federasyon i bezwen avek World Boxing. So prezan, Komor i bezwen sort out, e finalman, nou ava ganny regleman teknik pour bokse ki align avek sa ki pour World Boxing. Request in ganny leve ankor pour enkli volleyball indoor. Organizing Committee pe revwar, konstrent i pirman lakantite atlet dan vilaz, e dezyenmman, venue pour organiz volleyball indoor. Sa indoor gym ki pe ganny organize, ki pe ganny fer, i kapab host volleyball. Me zot pe host handball ladan, e lefe ki ou napa en lot gym, i vin difisil pour kapab fer de konpetisyon dan en sel venue, kot ou annan maximum team. An sa ki konsern para-sports, i tre enportan, mes chers amis, ki nou atlet i ganny klasifye. Nou pa pou sorti isi avek okenn atlet ki pa'n ganny klasifye pour ariv Komor e pa pou ganny drwa partisipe. So, tou atlet nou pou bezwen war zot sertifika klasifikasyon, baze lo la nou pou met zot dan bann kategori, bann levennman ki annan. Ok, para-sport i dan atletik avek dan naze. So, zot bezwen annan klasifikasyon lo la. Lenfrastriktir ki pe ganny servi i pou nef, akoz Komor pe konstri bann diferan fasilite spor ek akomodasyon. Sa i main stadium, kot pou annan louvertir avek klotir, apre atletik. Ok, sa i en portre depi lannen pase, la zot in fini replant gazon, me selman zot annan en pti pe difikilte avek, zot pe sort out. Apre sa tartan track, zot pe al ranplas li konpletman. So, tou bann aktivite, foutbol pou zwe la, atletik, tou bann track, bann jumps pou fer la, bann throws pou fer lo en lot pti stad akote. Ke sa i site kot pou fer atletik, bann levennman lo laplenn. Ke shot put, javelin, lot, lot. E sa lasal i pou ganny servi probably pou table tennis, badminton, bann lezot indoor game. Me an plis ki sa, zot pe al fer sis lezot gym. La isi, petank, ok. Zot pou met garden, zot pou met latant, zot pou mark bann court ater, e teren i ok pou petank, i parey kot nou pe zwe la. So, swimming pool in, basen preski fini. Lopital, sa son larantre, i enn bann pli gran lopital ki annan dan Losean Endyen. I tou nouvo, zot ankor pe ekip li avek bann lekipman. Bann federasyon i annan ziska 15 Me 2026 pou soumet zot lalis atlet provizwar. Bilan Sesel dan dernyen Zwe de Zil sete 11 meday lor, 33 meday larzan e 40 meday bronz. Esperon ki sa prosen Zwe de Zil, lekip Sesel ava fer pli byen. Le boxeur du coin bleu, Dachille Fanchette de Seychelles. E zisteman, nou kontinyen avek sa menm size an se ki konsern Zwe de Zil. Komor, parey nou konnen, i en pei mizilman e pour premye fwa ki zot pou pe organiz en Zwe de Zil. Bann diferan pei dan Losean Endyen pe met lanmen ansanm pour ed li kapab organize e delivre en zwe ki alaoter. Reaksyon Vis Prezidan SOGCA, Dennis Rose. Komor i pa parey anywhere dan bann lezot zil Losean Endyen kot in deza fer zwe. Madagaskar i annan en pe difikilte, selman li en ka spesifik, ou konpran? Fodre nou bann atlet i ganny kondisyonnen boner, konmsi pour aksepte ki nou pou al dan en sitiasyon ki petet i kapab tough, kot nou pa abitye viv parey, compete parey, ou konpran? Konmsi nou bezwen prepar nou dimoun. Anything nou pe al fer game Komor, nou pe ed Komor kapab fer zwe, parey Prezidan in dir. Me lo lot kote osi, nou bezwen perform byen osi, nou bann atlet dan bann disiplin ki nou al partisip ladan. Savedir nou kondisyonnman lekor, lespri, i devret byen ganny prepare pour ki any defi ki nou zwenn, i pa afekte performans. Akoz obviously, parey mon'n dir, i pa parey ni Moris, ni en lot landrwa. Me selman, the environment can be tough, si ou pa abitye, dan sa ka, ou bezwen prepar ou konmsi pour expect the worst, en mannyer ki i pa pou afekte ou performans. Nou devret konmans met sa dan lespri nou bann atlet boner la, e mon krwar nou pou oke. Konmsi it is the first game kot plizyer pei ki'n deza fer, konmsi join ansanm pour ed en pei fer byen, rather than, ou konpran, akoz normalman, letan ou fer zwe, the pride, par egzanp, letan ti fer Sesel sa de fwa an 2011, wa. Konmsi nou, nou annan nou bann teknisyen, nou bann dimoun, konmsi nou montre nou kapasite fer nou deal nou menm, e nou fer byen, akoz nou'n abitye. Me li, dan en ka en pe spesyal, akoz i pa abitye. Prezan i pe rely lo nou, avek labitid, pour nou kapab ed li pour li fer byen. Me dan ka restorasyon, dan ka tou bann lezot keksoz la, zot in promet ki zot pou rod led avek bann pei, parey kote kot nou, parey Moris, parey manze. Moris a donn lanmen, akoz i abitye fer, ou konpran, i pou konnen kalite manze bann dimoun Losean Endyen i servi. Zot provide lakwizin, me provide i kapab pran cook sorti Moris, cook sorti La Réunion pour ede. Par egzanp, kote kot nou, nou for dan bann zafer water sports. Al gete, basically, finalman, tou sa bann gro lorganizasyon pou tonm kote kot nou. Konmsi, this is how the approach is pour fer li as successful as possible. Nou pa dir pou napa difikilte, pou annan, me selman nou tou, nou pe join together pour fer li vin en successful games. That is the plan. Alors, nou a swet tou de bor bann dimoun ki pe met zefor ansanm pour fer prosen Zwe de Zil Komor en sikse. Antretan, pour kontinyen, nou vwar bann rezilta bann match Lig Handball ki'n zwe ozordi lo Palais des Sports. I annan Duranta Brothers ki'n fer viktwar 39 lo 29 kont lekip Youngsters. E de lot kote, lo bann rezilta bann match fanm, MF Storm in bat Juniors 30 lo 7, antretan ki Warriors in fer viktwar 20 lo 10 kont lekip Perseverance. Dan foutbol, dan Absa Premier League, rezilta bann match ki'n zwe ozordi, lo La Digue dabor, Anse Réunion in perdi son match kont lekip Côte d'Or par 2 gol lo 1, tandis ki lo Stad Amitié Praslin, lekip Revengers, ki dernyen lo klasman, in perdi kont lekip Foresters par 4 gol lo 1, e Stad Linite i annan lekip Bazaar Brothers ki'n fer viktwar 2-0 kont lekip Real Maldives. En zenn Seselwa in fikse son target lo enn bann pli gro lasenn konpetitiv dan lemonn avek plizyer milyon dolar ki an zwe. Aze selman 24 an, Alistair Brioche pe target reprezant Sesel dan trwazyenm edisyon Beast Games, en konpetisyon enternasyonal kot lafors, stratezi ek rezilyans i ganny teste avek gran pri ki 5 milyon dolar. 1,000. I'm ready for this. Hello, Seychelles. I'm Alistair Brioche, and I'm ready to represent our country on a global level. Donn mwan zot sipor. I'm someone who loves the challenge. I stay focused under pressure, and I always give 100%. Sometimes, even 110%. I got the strength, speed, and mindset. I live my life a quarter mile at a time. And even when things get tough, I push through. I want to represent the strength, energy, and spirit of Seychelles on a global stage. Vote for me, and I'll represent Seychelles the right way. I en lanbisyon brav, e pour Alistair Brioche, i kapab enn istorik e premye pour Sesel. Sa zabitan La Misère, aze 24 an, pe target ganny en plas dan Beast Games, en konpetisyon televize byen koni pour son bann challenge tough ek pri larzan byen enteresan. Sa konpetisyon i anmenn ansanm plizyer santenn partisipan sorti atraver lemonn, kot la i teste zot lafors, lendirans ek determinasyon atraver en seri challenge entans. Sa enn seri Beast Games pou ganny filme an North Carolina e pou difize lo lasenn televizyon Amazon an Zanvye lannen prosenn. Pour Alistair, sa vwayaz i plis ki konpetisyon. I was watching two of the previous seasons of Beast Games, and I saw that majority of the challenges are physical challenges. So I realized I'm a pretty physical guy, so I think I could do pretty well in there. For me, this will mean everything, as this will be the first time any Seychellois has done anything of this magnitude, and I will make Seychelles proud. Son partisipasyon i anliny avek zefor kontinyel pour promot en stil lavi an bonn sante, aktivite fizik ek epanouisman zenn atraver pei. Beast Game is known as one of the biggest reality competitions ever. How are you preparing mentally and physically? Well, I gym every day, and I'm currently starting to run every day as well, and a bit of swimming, so I'm pretty fit right now. Toudmenm, pour ganny en plas dan sa konpetisyon, i aprezan depan bokou lo sipor piblik. Vote in ouver Vandredi le 24 Avril e pou ale ziska le 1 Me, pandan ki Seselwa pe ganny ankouraze pour ralye deryer li. Public voting will be crucial. How important is support from the Seychellois people? Well, it is very important to have support from the Seychellois people, as the challenges there are very physically demanding. So we should be sending someone who's physically capable of making it through these challenges. And how can people vote for you and support your journey? For now, they should just go to my Instagram, search me up, Alistair Brioche, and there will be a link on where to vote. Avek vizibilite ki pou ogmante dan sa bann prosen zour, lespwar i o ki Sesel pou vin ansanm e siport enn son zanfan lo lasenn enternasyonal. Apre tou, si i reisi, Alistair Brioche pou non selman compete pour en pri larzan ki pou sanz son lavi, me osi met Sesel lo map divertisman enternasyonal. Pour le moman, tou latansyon i lo vot piblik. Nou'n osi aprann ki annan de lezot Seselwa ki pe aspire pour partisip dan sa konpetisyon Beach Games, sa i Arthur Turcotte ek Emily Bossy. Dan basketball pou kontinyen, kot nou konn bann sanpyon konpetisyon, preparasyon nouvo sezon pour bann lekip premye divizyon, sanpyon i Beau Vallon, dan match ki'n fini en pe letan pase, Beau Vallon in bat Drift 71 o 59, e dan final dezyenm divizyon pli boner apremidi, se AB Boys ki sanpyon apre fer viktwar 66 lo 43 kont lekip Anse Royale. E avek sa, nou'n ariv a lafen Nouvel Spor ozordi. Mersi pour ki'n swiv, kontinyen pas en tre bon wikenn.